namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel ya ku busy blind very between Dr. Joyce Rimani and also Ben Mayenga the president already look update if previous video mga se vona swikahle no me check because already they provide the context kahle la ku swi fambisa ku yini ku fika njhani se la hi fika ko so lo sha ri tano very ku ve na continuation very post le Dr. Joyce Rimani se nga vuya yi tsala no mina hlamana ku so ku hloko hi manjeni so ngo ive yin'wana update manjeni hi fika hi vona Dr. Joyce Rimani kwala ife komisa timhaka ta ku I'm beginning to realize ku reunion ya Limpopo Poison was a trap. You know ku ri kasi man ka sanga tana this idea mina all along dokodela antino ku maybe side ra n'wina hala ka n'wina rin'we mi nga ta as a team side rin'we mi tivuya ka Mayengani kasi man a nga ndo ku va na that meeting maybe mi nga hi clarifyela sweswo ni nga ri aware swona ku like man kumbe Mayengani and a plan to strip us of everything. Okay. Ngalo nhlala yini leyo ni tsundzuka vlog leyi ni nga yi endla le eThavani mall mi nga ma ehleketa vele. Laha ni fike ni kombisa timhaka to hi hlawini na ku xi fika xi va ti-software le phela xi basa on ya vostre lero kahle ndzi munhu like a va ha ri ku nidekini vo dokodela ka Ben Mayenga is done they are done they know all they know everything they know all the basics vo create sound leya khale ya Ndzumba loko mi yingisela project ya Ben Mayenga ya 2025 mi ta swi twa leswi swi vulaku Ndzumba straight xi humese nhlafu okay yeah and then dokodela continued and wrote I did not make a call. Oh, you look shamlin one. You're I don't call us. I was called. Mananga phone us. I did not make a call. I was called. We just got a call to meet and we're doing well before all this nonsense. You're meeting no nonsense and the nonsense swi nga swi vona swa reunion. Yeah, even then he continued Dr. Joe life komisa ku swa ti-video it's just a way of diverting focus from the main point. U ta wa tinhloko ta n'wina that boy you're that boy and he's been doing this for years. Mina na n'wi tiva he can't fool me. Yo xibono lexi ni ta ze ni xi translate hi Google la J is my yo swi ni ba nhloko leswi yaleyo ni vona ku swi nga swi vula yena hopefully hi ta swi kota kuma in translation ya yona ya correct wala okay translation you are my young one buddy I know you okay swi ndava mbe swi nga ri direct ngopfu you are my young boy junior I know you okay vona ni vo swin'wana literal swi nga sasekisiwi na vo swin'wana loko swi nga sasekisiwi literal translation okay vona literal translation vona ku yo yi ta fika yi kombisa timhaka ta ku yini you are my little one I know you okay mfana wa yo okay even then here ka some potential bad news swi nga humelela ka Dr. Joe hey loko swi humelela swi nga tika man because a swi loko Mr. Boss na yena ma swona ku ever swi endlekini very mi kuma ku se va nga buku ndhawu yin'we ta n'wi kelela ti-gigs and swi swi nyanya because gaga xi ka lembe ra 2022 and early 2023 sa ya ka murhangaphandla swi tika swinene so ku na comment yin'we yi nga yi tsala murhangaphandla laha ni vetana swona ku hey dokodela Joe swi nga mi tikela laha swi nga mi tikela swinene loko swo endleka because hi fike hi vona comment nga yi fika yi tsariwa hi big yin'we ya ti-fans ta Mayengani la yi tsariwa ku Beni hi fike hi vona munhu loyi a fika ti kombisa timhaka ta ku president swi lava mi nga ha cini na ye stagini
i noyi lonkulu hambi i dlidlimbe ta xa antswa leswi of course a nga fika kombisa swona no fika ni hlamula munhu a nga phanda i fika yi kombisa ku true mfuwo loko munhu a za sapota swi tiveni ku va kha a sapota data ID so munhu a nga phanda ya sapota ku Mr Boss wa antswa so loko i kha yi swi langutisa laniwa yi ri wa antswa ku yila so swi komba na ku potentially loko hi kha hi landzerisana swi komba na ku swi nga hetelela swi ve tano ivi hi vona i Benny Mayengani a nga ha perform na Dr Joe and ku ta ku ri a huge blow to Dr Joe Shirimani so tigigi ni nga tlhe ti kala even more because a ni mo swi sponsora swo tala swin'wana ku va ku swa Mayengani la dokodela yi va yi kha yi cina koho wona mhaka leyo so a ni tivi hikuva ni ma swo Mayengani hala tlhela connected na vo Khananga Productions like I don't know ku ri what will happen here so a redzi yona dokodela a redzi yona so koko swa vana swo loko va nga respondi nkarhi wun'wana yo karhala hi dokodela yi le ku respondeni so n'wana fo xingula na Mayengani hi vikhilwa na team yikulukumba ngopfu ma hayi ndzi ri vhele kha hi lavalava some comments lani nga vona murhangaphandla yi kha yi responda kona laniwa ngo ve kha hi ti cheka kha hi ya mahlweni because ni vone un'wana a kha kombisa laniwa ntsangu sa kha kombisa ku mara heke a yi nga taba loko va nga susangi ti-voice ta yena and stuff like that so Benny Mayengani vo kombisa ku loko ku ri ti-voice ta Benny Mayengani ti ri koka heleke a yi nga taba so Benny Mayengani fika responda kombisa ku I personally composed the song Prince played the beat swa twala muso so Mayengani ya nga ndla hekele hiki risimu ra hi ri tiva ku ra hekele hiki i Benny Mayengani it's crazy it's crazy should blow my mind so a ri hedza hopefully dokodela yi ta hlamula ku hi mpela na ku compose Mayengani na a ri Mayengani la yi fika ndhawu la phepha leri ra vhele ra newspaper mi swona ka previous video and you know about it lera ra inani Benny and Prince out so hi fike hi vona makhovelo yi fika yi kombisa ku pheni yi pfukini mara phepha ri fambile sorry Khalanga Mayengani yi kombisa ku sale two a ni xave three hi komba ku yi vona Mayengani President Mayengani hi kombela ku va newspaper leyi mi yi posta hi voni hi swona I doubt ku ya ha ri kona na ku a yi ri yoxe newspaper liya yi ku kombeni murhangaphandla hi kombela ku komba ku hi mpela ra ha ri kona phepha leriya ni la ku voni swona hi kombeni swona mi rhambe khale loko ha vula hi section vhele ya ku va murhangaphandla yi susiwini voice ya yena ka risimu vhele leriwani video already yi kona a ni la ku swilo swi kota ku samarizeka kahle hi nge previous video yi ntiwo ma 15 minutes a ni la ku samarizeka no hlamana na Khulbina hi wona kona loko yi accuse Dr Joe Shirimani la ku na yena yi n'wi ndlele swo karhi mi ni hlamarini na mi fika kombisa ku kambe na mina ni tshame ni lava ku susiwa vudyelweni ni nga ri na nandzu thanks for opening my eyes Khalanga ni ku baba na ni loko accuse ka dokodela kwala as mi swi vona kwala mo swi a nga va a tlha a responda na na ku ni vonana na hlambara and then mina na munhu a va a ri a bit composed nyaka ti-comments ni loko hlonipha ku vula ku mina ni hlanganaku na hlambara swi va swi nga ha basanga ma vona even then la general i fika yi kombisa timhaka ta ku mara president musi mi te mi ve na closure ka this matter a yi kombise murhangaphandla swi yi rini yo operation ya pfuka loko ku titimela vutisa lava nga na tona baba ta vuya yi ri yi pfukini operation murhangaphandla mi ni dlele president ku ri bisungula ka ti-comments laha Ebenezer kwala yi kombisa ku wena na swicele wa bora se leswi a wu tlhelele ka vona ke a wu ya lava yini nhloko leyi ya wena yi tele mati murhangaphandla kwala yi kombisa timhaka ta ku u bari ngopfu vanhu lavaya va luta ka mina va ta kombela ku rivaleriya ku ri ni ta va pfuna it's on record so ku murhangaphandla mese swa ni confuse nyana yi ri vo va nga ta ku kombeleni kasi i mavula ku ntiyiso like ka vanhu lavawa Benny Mayengani na Dr Joe Shirimani i mavula ku ntiyiso i mani nga initiate ku va ku na that meeting kasi
loko kombela loko va rivala a na ku swi twisini kahle mara loko ndzi kahle musi interview okay loko va hlangana na swikhokholo musi interview ya ice have been broken a yi ve kona already so or ze hi landa interview leyi na ku se swi ta hi hluphanyana kasi swi ndlise ku yini kahle la na ku se swa ni confuse nyana hi kumeni hi sure kahle na ku ri wena wa siku ra namuntlha hina hi kume papila ku nga ri rona papila leriya ra khehla loko va tsalela Benny Mayengani kambe ke hi kume papila ra ku Dr. Joe Shirimani va hlanganise meeting kumbe committee va ku hi vavanuna a hi tshameni hansi hi vulavula swa ka va vulavula yini mina a ni swi tivi tintambu hinkwato va ni tiyisa eka Dr. Joe Shirimani va hi byela hi papila leri va nga tshama hansi va vulavula hi rona va ti hlamusela na vafowethu hinkwavo eka Muganga FM a khoma ndlela eka Tshuba dokotela ahee kokwani ni ta mi vitana kokwani namuntlha thokoza ya se mi va xewutile vayingiseri loko hi amukela emoyeni sweswi a hi vulavuleni hi papila leri hi nga ri kuma ku n'wina mi ye mi ya hlanganisa emithini hi swoho ni nga ku mhaka leyi is long overdue hi ku ya hi mina i ntiyiso ni vuye ni tshama hansi ni tshama ni hlanganisa ti-dots na ku langutisa xiyimo hi ndlela lexi nga hi swoho kusuka le ndzhaku le ku fika namuntlha se it took a lot of courage for me ku ri ni tlakuka ni yima hi milenge ni ku no wo ni kongoma a xawela sweswo a swi sukela ka ku va na mina ni tshami na mfowethu Rangani hi langutisa mhaka leyi ku kambe swilo leswi swa music loko hi swi langutisile nkama n'wani swa nandzika loko ku ri na ku twanana ma swi vona so hi te loko hi langutisa mhaka leyi hi vona ku no siku rin'wana xikwembu xi ta hi katekisa hi siku leri hi nga ta tikuma hi ri vona siku ro fana ra namuntlha i ntiyiso se papila leri mi vulavulaka hi rona ni ri vonile leri va ri vitanaka ku ri i press release papila leriya ri vulavula timhaka leti ti sukaku le ndzhaku leti a hi ti vulavula aka mithini se ni vuye ni suka na mina ni fika ni vulavula na lowa mfowethu a nga zangi a ku a ni lavi ku vulavula na wena mfowethu ma swi vona hi ku I know ku mfowethu ku na munhu inside of him na loko ni ya ka yena ni ye ni swi tiva ku na munhu andzeni ka yena so ni kombela ku a hi hlangani n'wana mani hi vonisana swin'wana na swin'wana ene ngopfungopfu mhaka a yi sukela ka ku ni twa swi nga ni nyike kurhula hi ndlela leyi swilo swi nga hi xiswona hi nkarhi wo leha so i ntiyiso mhaka ya papila yi kona ni ri vonile leswi swi vulavulaka i ntiyiso swi nga kwalani ku ngo va na leswi ni nga vulavulaka ka swona loko ku swa boha kambe lexi hi nga ta xi vulavula laha hi ta va hi vulavula mhaka leyi fambelanaka na leswi swi nga eka papila leswi nga le ka papila i yini a mi vulavula yini ende mi twanane yini na tshemba ku varhandzi va vunanga bya hina munhu ku Vatsonga hi ku angarhela va swi tiva ku hi suka kwihi na vunanga lebyi loko ni kha ni yingisela ku hi laha a ni swi yingisela interview leyi ku swi twala hina ku dokodela hi nga endla ku va na this meeting like loko hi yingisela yi te yi ve na courage yo yi landza Mayengani le xawela loko ku fika ku vulavuriwa straight loko hi swi yingisela la so swa ni hlamusela leswi ngo yi kume ti-call a hi yona yi nga initiative ku ni confusing ku ndleka hini la kahle it's a bit confusing ku kahle la a hemba ku i mani ku ndleka yini loko hi la on record dokodela yi kombisa ku hi yo yi nga initiate mhaka liwa yo ku ze ku swi hetela se swi fika kwala swi nga fika kola even then loko ha ri kwale tlhe hi suka hi ya ka section ya Mayengani hi twa ku hi yena like loko swilo leswi swi sungula swi ndlise ku yini a hi twile section ndzeni loko swi twisa ka loko sa swi ni confuse ku a swi ma nga ku hembeni kahle and then loko va ni fonela Bujo va kombela leswi va nga ni byela swona veti ku na leswi ni lava ku byela swona a ni la ku fana ni nga swi vulaki se ni vuye ni ka vona ni ku no mi nga swi vuli ku na nkulukumba un'wana ni nga tshama ni hlangane na la Bush early this year va ku Lion
u hundzile la misaveni moya wa yena u tlele kurhula i te loko a ni vona Thula Mahash a ni ri a Pep Store a ku ka mina a teka call loko a ni vona a byela loyi a vulavula na hi fonini a ku ni ku byerile ku swa ku mehe ni nge fi ni nga vonanga president Mayengani se hambi no pfuka ni file mundzuku ni ta etlela kahle ku ni ta va ni vonile president Mayengani se ni khongela ku swi nga fani na leswiya Bujo va nga ni byela swona Bujo a va hi hanyeli mi rhandza ngopfu na xiboho lexi va nga xi teka va mi byele yini president kahle loko hi vulavule sweswo fonini and then I think leswi va nga fika va ni byela swona a swi ta va kahle swi hlamuseta hi vona all right mara riqingho ra vona ri mi khome kahle loko mi ta vulavula ya ri ni khome kahle okay Rangani ahe okay guys hikuva a ni swi hinkwenu hi yingiserile la a ni miyele kahle ni ndlela ku hinkwenu hi va hi yingiserile ku hinkwenu va hi twa the same thing loyi khe hi yingisela la Dr. Joe Shirimanda and the other member swi twa ku hi vona va nga initiate ku very ta khavera sati ra dokodela la hi vo va nga initiate mhaka leyi ku va kota ku va va landza Mayenga so swi lava loko se hi khe hina ku ta mhaka leyi ya reunion leyi yi sungule ku hala ka side ra vona dokodela not side ra Ben Mayenga you understand so swi heta se swi ni hlamarisi nyana mi kahle la loko hi fike hi vona dokodela fe yi kombisa timhaka ta ku I did not make a call I was called so ni heta ni nga swi twisi kahle like ku va vula xinjhani or va vula loko se ku va na meeting I don't get it hi ku loko ni yingisela that interview leyi ka Munghana Lonene FM swi vuya ka ideology yo hi vona va nga initiate arreds okay hayi mndeni vele khe ka amahlweni so aku ya hi Ben Mayengani sho ku is correct ku hi commentary because ana kombisa ku bari ngo vanhu lava ya vo loda ka mina va ta kombela ku rivaleriwa i ku ri ta va pfuna it's on record and stuff like that so ku hi ku yingisela la hayi impela it's on record and stuff like that loko a hlamula ngaza boxa before ya mahlweni okay it's fine wo hi lava yin'wana commentary mndeni cawu ke fike kombisa ku sele too much hi luzile vunghana lana u dye ngopfu Joe hi album leyi hekele heke bengu he benu u nga ha tirhi na Joe mfo even then danger cawu ku fika yi kombisa timhaka ta ku lembe rin'wana u te a nge he tirhi na yena jikijiki va hlengela post hi nghoma va ku a swi bi kumbe na hemba mndeni Mayenga ku fa kombisa ku online ni tlulera mufi ni swi tikomela ku maybe kumbe swa ku ri ntiyiso mhaka leyi ya ku tlulera mufi lawa kumbe mhani himpela a yi suke yi vule swona mhani Mayengani ra because a swi fambangi kahle ku va tlhelerini emindeni swi hetelela swi nga fambangi kahle kumbe hi swona ma yi twisani mhaka leyi swi hetelela swi connectini loko ri maybe Mayengani unless Mayengani a yo beef even then swi hetelela swi tlhe swi swona kumbe xana a ku ntiyiso man ya emndeni kona hi fike hi vona Dr. Maeli fa yi kombisa ku hi president xivangelo xa ku mi hambana after reunion of Limpopo Poison i yini emndeni Mayengani fa yi kombisa vata i ku hlampfi na ngweya swi hanya ematini kambe xin'wana xi hanya hi vutlhari so he's basically trying to say he played them in other ways hi nga swi linka maybe na mhaka leya politics so murangaphansi is basically trying to say he played them i hanya hi vutlhari se nci xi hanyaka hi vutlhari i ngwenya ya kota ku hanya matini but ya kota ku va yi tlhe yi huma ya handle se a yi hanya matini ntsena ku fana na nhlampfi ku ri nhlampfi yi humela handle ya lova hi swona hayi ku landzela tipost ku mina ku laha yi nga reply ngopfu hikwalaho a hi ri kona laha hala henhla yi nga ha ri ku reply loko se ni kha ni chekisisa la swin'wana hayi updateni so leswi of course swilo nga swi nga fika swi va xiswona kwalano and stuff like that post yo hetela ku hi hala ka murangaphansi fi yi kombisa ku buti va ri va te va nga ri na ku chava eka mina ku kula swa vava shem mi va na weekend ya kahle hi ta bula next week ni lava ku va busy hi album ya Hlavu leswi of course yi nga kombisa swona hala i ku dokodela yi kombisa ku hayi hi nga zangi na ku va na ku chava ku ya ka Mayenga so hayi hi nga yi tlanga ka even then vhete hi heta kahle okay sure loko ni lava ku hi endla peace and peace leyi hi endlaku yi va yi ri xikarhi ka hina hi endlela na vanhu lava hi rhandzaka so leyo a ku ri mhaka nkulu na swi tiva ku loko ku ri na kurhula a xikarhi ka vanhu leswin'wana
swi ta hi ku landzela leyo hi yona yi nga ta va yi ri leyi rhangelaka swin'wana na swin'wana leswi nga ta landzela ende yi tani ka yena ni nga ri na ku chava ni kha ni swi tiva ku mhaka leyi nga ka yena hi yona i mhaka leyi yi nga straight. veri va eka mahingani va nga ri na ku chava nga u ri da hi yingiserile interview a ni mi twisi na n'wina a hi swi twini laha ku a yi kombiseni dokodela ku hi yo yi nga na mahinga ni confirmini ku ri like swilo leswi nga endlisiwa xiswona laha hi yo yi nga initiate so a ni tiku yi kuma yi kha yi kombisa mavunwa dokodela laha a rindzi leswi loko ri amukeza subscribe a ta kombela mi tlika subscribe.